Pa normalno. Vidite stare žene, one vole kurac, brate, slušaj mene, ja sam živ. Pa znaš da ja imam ženu gore, tu što sam dobio, tu ima 104 godina ima. Šta ima? 104 godine to što sam dobio to. Ono je još valjda nju. Da, brate. Normalno, seks imam sve. Pa daj u nje šušti dolu pijezd, baš ko stiropol. Moraš nešto. Dobro, ima tu napavila, jelma, neki vazelin, nešto ovo. I imamo od ona guska mast. Pa ja babio oko 150 grama te masti gurnem dole u dalindara. To se stopi i po čitav dan pomalo curka. Pa jebem ti familiju i tebi i tvoj babi i naslijeđu. Pa koji malo uveliko. Idete, vidim istepence jebo ti sjeb mater 48 godina ti mene tražio i našao i da mi pričaš kako jebeš babu. 104 godine i ti mislio da te pare ja dajem u dobrotvorne svrhe. Jesi ti zaradio na kurcu. Brate moj, ti mene još ne poznaš. Čovjeka mekšeg srca, a tvrđeg kurca od mene nema. Pa dobro, brate, ja nemam. Ja imam meko srce, ali nemam tvrd kurac i ono. Teško mi padne to nekad. Nije, sine, ovdje. Da ti kažem, daj molim ti tamo o tim svim kretenima resnih te komentare. Zašto pišu da sam ja sada, da si ti u pravu, da ti nisi manipulator, pa ti si govno, bre, ja vidim šta ti radiš. Ti samo obećavaš, nikom ništa ne daješ. Ej, jebem ga, ja, brat, kako ne dajem? Ti si govno, ti laže puno, narod. Narod shvati to nekada, ali bude kasno. Nemoj tako, brate. Jel ti razumiješ da naroda, kad se tiče presidenta, nikada to skužit neće. Nemoj to raditi. Ja nema potrebe da manipulišem. Evo vidjet ćeš do kraja ovoga razgovora koliko ti ispast glup. I možda baš te tvoje pare završe u dobrotvornim svrhama. A te dobrotvorne svrhe će biti tvoj blizanac. I nemoj mi više spominjati. Pa nemoj jebati polovicu matere. Treba meni da me obraduješ pa da me rastužiš. A što si ti obradovao mene rastužio si ti 1000 ljudi, evo ti špane. Elma, molim te, daj mi one tablete, molim te, one za trenutnu šizofreniju, hvata me polako. Šta boluješ, brate? Kako si rekao šizofreniju? Trenutna, brate. To mene odjednom... Brate, što ti mene prepadaju. A gdje ti da tebi dam jedan svoj? Jer onda imaš. Vidiš tamo. A, brate, ovo ne vodi nič. A, ljudi moji, ste mi vidi koliko se on streži. Ja, to mene ponekad uhvati. Brate, ništa, dobro, gdje ti leze. Najdemo na 2 laksorina, jebemo familiju, šta se radi. Joj, ne znam, brate, što ja i ovaj moj brat lupam. Sad ja imam, pa ćemo se ja imam duže. Jel' tako, bratara? Da tako, brat, ovo, jeste, tako, da. Ovo nije dobro, narode.
Ja mora izbaciti brat iz stana. Ja jebe brat. Ja jebe brat mater. Čuvaj pobjede, brate, čuvaj pobjede. Kurac, tvoj revanš.